Tolong, Buya. Tapi alun tantu Buya nan ka manolong ambo lai dah. Iya. Abak ko carito baitu dulu, Buya. Kecek lah. Iya. Kecek lah tu, jan di, apo, disongko masuak inyo ka manolong awak lai. Awak manolong inyo. Dah. Di dalam kitab Hikam, kitab puncak ilmu tasawuf, Iya. Ibnu Athaillah mangecek. Apo kato Ibnu Athaillah? Siapo urang nan manggantuangkan harapan kapado mukoluak, barok ka mukoluak, Iya. barok ka mukoluak tu, mako siap-siaplah untuak kecewa je. Iya. Hanyo pituah dek urang tuo-tuo awak, picayo ka anak buto mato sabolah. Iya. Ka anak kanduang lai tak buliah awak manggantuangkan harapan. Dek kito di siko cok kito salai, Pak. Guno cubadak diladangkan ka panggulai bilo babuah, gunonyo anak digodangkan ka pambilai isuak badan kok lah lomak. Salah tu. Kok nyo manyipak coki, nyo duroko anak, apo aka? Bagantungan ciek. Babuek elok, Pak, kamari jan arok inyo. Ridho Allah. Tolong apak ko, Allah nan ka mambaleh. Jan diarok-arok dek sampai-sampai ka manusia ko. Sabab nyo lomah ko, nan badayo lah. Basandalah ka nan togok, bagantuanglah ka nan togok, jan ka nan soka, ka nan lomah. Sabab bagantuang kito ka nan lomah, iyo batua, dak inyo nan ka mambaleh. Anak sandiri lai alun tantu mambaleh pulo. Di babuek elok, taruih, buek lah elok. Buek ajo lah elok, tapi nan tompek bagantuang tu nah. Nan ka mambaleh Allah. Dek kito kan dek basangkuik juo ka manusia. Di saat manusia tak mambaleh guno, tu panuku tibo lai tu. Iya. Samo jo anjiang tasopik, ha, lah den tolong ang manggigik. Kok dak dek den, kan tu dah. Dek korono kito manggantuangkan harapan ka manusia. Cubo ka Allah. Kalau Allah namuah, nyo nak mambaleh. Kai, A nan ditolong, si B bayia utang. Iya, iya. Nan mambaleh. Kito ko karyawannyo, Pak. Iya, iya. Nan bos Tuan Allah. Iya. Jadi, bagantuanglah gaji ka Tuan Allah. Tuan Allah nan ka manggaji awak. Kojo kito di perusahaan. Kito bagian surek manyurek. Nan si Sapri bagian satpam. Pak satpam manolong ambo, dak ambo nan ka manggaji. Iya. Gaji satpam kan dari ambo. Dak ado urusannyo doh. Kito samo kito, kito samo mukoluak, dak buliah gantuang-manggantuangkan harapan. Siapo nan manggantuangkan harapan ka mukoluak, mako siap-siaplah untuak kecewa. Tantu iyo lai. Lah tibo sasali ka diri, deh, kok tantu saiko dak ka mambaleh guno, den coki ang katiko ketek. Ha, tu. Kok tantu saiko manyipak coki, eh. Ha, den dak den godangkan ang doh. Ha, samo jo awak bakaluarga, Pak. Di saat awak lah tuo, ati lah paibo, nan bini lah agak mulai basilengah. Aturan makan tak makan, lah duo kali guluang rokok baru tibo. Ha, alah manyumpah-nyumpah ka bini, apo nan disumpahi, den kok tantu takah iko parangai kau. 10 tahun nan dulu kau buek den cubo babini ciek lai, ha, tahu tu. Ha, berarti awak manggantuangkan harapan ka mukoluak tu. Siap-siaplah kecewa. Jadi arti apo? Ya. Kok kito manolong ka urang ko, jan pernah kito baharok ka, apo, ka mambaleh guno. Mambaleh guno. Nah, dah. Niatkan ajo Allah den bantu ko, ha, Allah nan ka bantu den. Ya. Nan ka mambaleh Allah ciek. Apo dak nyo dulu mati, sudah batolong mati tu ngapo? Ya. Nah. Oh, mangonggoknyo lai, bilo lai. Jadi jan pernah gantungkan harapan, gantungkanlah harapan ka Tuhan, basongko eloklah ka Tuhan. Jan sak ka Tuhan. Kok sak awaknyo, iyo lai nah itu. Apo nan awak sak tu, itu nan awak tarimo. Tu babuktikan jo carito Buya Anwar tadi, ome tuka lah nyo ula nan nyo latakan, ome nan ka tuka. Lah, itulah, Pak.